Kechengsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke kosonsi job card ke-apply nangjima lapen kopipi a-document si kenangjima lapen kopi ale si kelongjima laso aputhak pini nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon-ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel subscribe-re lang pulote prapjin pen subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte non kosonsi ke-apply nangjima laso aputhak le chethan ponlonang lapen lang ponlonang. Tangte non pathek pen apor padamde pin pen chethan ponlonang kosonsi job card ke-apply pon nangjima lapen kopipi a-document si nangjima laso aputhak lang ponlonang. Kechengsi nanglitum la screen along ketheklong bom ke labangke job card akimi ke-applyji a-form lo, laso form nanglitum konatsi longjima pulo tangte tebokhet nanglitum along computer kolat doji hadak sitame long-ikji, kali pulote nanglitum Google Chrome pen le download sitame chok-ikji, kali pulo sitame neli along sitame nanglitum long pon-ikji. Lapen laso form ke-fill up a-process le non pathek pen lang ponlonang lapen la ke-fill up ke la-an sungse sitame neli nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo. Kechengsi la number 1 along nanglitum theklongji ke-apply vek abangphu mate abangpi amen si nanglitum tok nangpo lapen puthot la number 2 along abangke nanglitum dak ketok pon ateng pulote father lapen husband name nanglitum theklongji. Jongsi ke-apply vek abangke pinso pulo tangte lake father name si tok nangpo lapen ke-apply vek abangsi arloso pulote apenan amen tok nangpo. Lapen number 3 along labangke nanglitum chini-ikpo, age lo mate arta, nanglitum ningkan 20 pulote ningkan 20 tokdun iknon, kali pulote ningkan 30 pulote ningkan 30 nanglitum tokdun iknon. Lapen puthot number 4 along nanglitum la theklongji dak ketok pon sex pu do. Lapen dak hini option do, men lapen women pu do. Ke-apply vek abang jongsi arloso pulote dak women tokdun iknon, kali pulote pinso pulote nanglitum men tokdun iknon. Lapen lason dak tha number 5 along langdamlo pulo tangte SC ST labangke nanglitum tokdun nangpo, ST Hills pu sitame. Lapen number 6 along dothulang ration card. Jongsi ration card a-number do pulote nanglitum ke-fill up dun nangji labang ta kenangsot lo, jongsi ave pulote fill up dunde det ta chok. Lapen ration card avelang pulote prapjin pen apply iknon. Ration card dolo pulote nanglitum Orunodoi ali ta long-ikpo lapen Ayushman card sitame nanglitum semar longpo. Jo lalo ration card a-benefit labangke. Lapen puthot nanglitum la address number 7 along tok nangpo, arong amen lapen district lason nanglitum tok nangpo. Lapen puthot number 8 along dolang village panchayat, panchayat labangke nanglitum panchayat doma avema, jongsi ave pulote dak nanglitum area amen le tokdun ta thangthe. Number 9 along details of disabilities. Details of disabilities pulo tangte la ke-apply vek abangphu abangpi jongsi ari akeng komatne kaheno do lapen kahonghap do, lason atum do, lasi normal pulote labangke nanglitum fill up-det ta chok. Lapen number 10 sitame nanglitum fill up-ik nangnelo. Lapen number 11 dak theklongji declaration nanglitum theklongji. Declaration laso form fill up le aphrang aphrang nanglitum lapu theklonglang. Kechengsi labangke SL number as per e-roll mate electoral roll. Nanglitum along voter list doji mate voter achap doji, halaso achap along nangli men ko-an a-number alongsi kedodun ma, laso serial number nanglitum laso adim ketokdun nangji labangke kenangsot lo. Lapen PO pulote nanglitum chini-ikpo, post office lo, post office amen sitame tokdun nang-ikpo. Lapen puthot dak nanglitum la lang pon iknon lapen pore pon iknon, dak ketok pon do under Assam Rural Employment Guarantee Scheme, I nanglitum dak ke-apply vek abangphu abangpi amen tokdun nangpo lapen will work under AREGS as directed by the village panchayat president and I will abide by the rules and regulation as per the scheme. I certify that the particulars given above are correct to the best of my knowledge pu lason ketok pon do, dak la nanglitum amen toklote choklo. Lapen puthot ketokdun thu nanglang, dak place tok nanglang, koso place ma mate la nanglitum area amen le tokdun ta chok. Lapen ke-submit damji a-date nanglitum dak pen tokdun nangpo. Lapen puthot dak ketok pon do signature of applicant. Signature of applicant pulote ke-apply vek abangphu abangpi amen abang tokdun nangpo. Jongsi amen chetok thekthe pulote nanglitum tip le ber ta chok. Lapen la athak an a-process complete lo pulote puthot la box theklongji nanglitum, kopi pisi laso box along ka-fill up dun nangji, lata nanglitum confuse tahai. Neli non nangthan pachini pon ikpo, ration card along ason job card along sitame banghini bangthom amen labangke add dunlong mate add ponlong. Lasi halaso amen ke-add ponji mate monit kethapji pulo tangte laso form abang labang ke ke-fill up dun nangji kenangsot. Jongsi ke-apply vek abangphu abangpi ahem along jongsi bang kethom do pulote la bang kethom amen ta laso a-box along fill up ik thai nangpo. Lapen ke-fill up nangji a-process labang ke lasonlo, kechengsi nanglitum dak serial number dak pi nangpo 1 number along, lapen ke-apply vek abangphu abangpi amen dak tok nangpo, lapen relationship tok nangpo, father ma husband amen, lapen male ma female ma lap ta nanglitum dak tok nangpo, lapen arta age labang ta tokdun nangpo. Lapen puthot lason thakthak si dak number nanglitum la serial number 1, 2, 3 lason bang ko-an ma do ke-add ponji laso number nanglitum tok iknon lapen amen tok iknon. Amen tok ikdet pen aphi hala ke-apply vek abangphu abangpi pen kopisi relation ma laso relation dak tokdun iknon lapen pinsomar losomar lata nanglitum dak tokdun iknon lapen arta lata nanglitum tokdun iknon. La tok ikdet pen aphi puthot aber dothulang laso form along puthot nanglitum dak signature labang ke nanglitum kipi nangji kenangsotlo. La complete thailo pulo tangte documents amukha lo. Documents labang ke kopi pisi kenangji ma pulo tangte nanglitum along kechengsi labang ke Aadhaar card labang ke do nangpo. Aadhaar card pendet bank account lapen voter ID kipidun nangji kenangsot, lapen voter list tame nanglitum aphan hangdet athek voter list nanglitum pidun nangpo, lapen photo nanglitum pidun nangpo, bang ko-an amen si kethapdun ma, lapen puthot eson alam 18 plus ple pulote nanglitum thap ponlo, lapen 18 bang plus nangji, athema job card labang ke kaprek sai keklem nangji pinak apotsi osomar atum aphan bang ke add pon longle, lapen hala jongsi 18 plus lo pulo tangte labang ke amen bang thapdun long ikpo. Jo lalo, lasi Aadhaar card nangpo, lapen voter ID, lapen voter list tame nang ikji, bank accounts tame nang ikpo. Lapen la-an lote nanglitum laso form labang ke job card abang ke nanglitum apply longlo. Lapen kethondam nangji konat ma pulo tangte nanglitum block office along damsi hodaksi thondam nangpo. Lapen puthot eson alam ahut pen ahut bang ke gaonbura NOC ta nangkok titi mate GB NOC lata kenangsot. Lasi laso GB NOC konatsi longji ma pulote nanglitum rong asar along dam pen hadak nanglitum GB seal stamp lapen signature nanglitum thengsi lata pidun nangpo laso form alogot. Jongsi nanghang pulote, nanghanghe pulote labang ke nanglitum pidun nangnelo. Lapen 1 week ba 2 weeks angbong pen nanglitum job card number generate ikpo, lapen job card books tame nanglitum long ikpo, lapen komantu ma job card asai keklem nanglitum klemdun nangpo, lapen tangka labang ke nanglitum kolobang a-bank pensi Aadhaar card kelink ma, halaso bank account alongsi nanglitum job card atangka abang ke jang ikpo. Lasi pini a-video along abang ke nangkethan ponji labang ke la-anchotlo. Nanglitum laso video kelang pen jongsi ning sample te video share pon iknon lapen mesen a-comment nanglitum tok iknon. Tangte pini a-video along la-an lang ton pon iknang, lasi dumi thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your